Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Буьйса дика хуьлда шу массеран, дерриге марша догӀийла. Аса хӀинцалца цхьацца доьзалх лаьцна хӀума хаьттича, хьахо ца лаьаш, и дийца ца лаьаш, доьгӀна, тӀаккха Ӏад Ӏийна со. Ӏар бахьана хӀун дара шуна аьлча, шуна ма-хаъара, аса вай мехкан дега Рамзан-Хьаьжига гӀо дийхира аса. ТӀаккха суна схьахетарехь, сан орца дӀакхаьчна дац аьлла хета суна, аса иштта орца дехар. Со орца дӀакхаьчча, гӀо хилла хир дара аьлла хета суна. ТӀаккха оцу агӀор чӀогӀа дог тешна вара со, сайна гӀо орца хир ду аьлла. ТӀаккха цундела иштта цхьа нахала валар и хӀуманаш доцуш, нахала ваьлла вара со кхин вала меттиг боцуш. Делахь иштта цхьа наха цхьа хӀуманаш тӀех детта дера доьгӀна, иштта хуьлий, нехан цхьа ахчанаш дийна, массо а агӀор доьгӀна, цхьа бухаваьлла хӀуманаш дара. ТӀаккха и хӀуманаш уже дийца а гӀордайна суна, цундела сан Ӏалашо, хӀун ю шуна аьлча, оьрсийн маттахь хир ю сан блог. ТӀаккха со сайн доьзал, сан исс доьзалхо ву, сан шиъ доьзалхо Ӏедалегахь ву. Суна уьш ганза цхьа шо, биъ бутт сов хан ю. Ганза аьлча харц ду, цкъа цӀа баьхкина, юха дӀабахана, иштта цхьацца вариант ю. Нана, доьзал, бакъдерг аьлча, ладугӀуш бац, дуьхьал баьлла а бу. Со тахана юьхьӀаьржа дер ву, суна эхь хета. Делахь хӀорш сан ницкъехь хӀуманаш дац, Ӏедалца со лара вац. ТӀаккха со лаам болуш долу хьал Страсбурге суьде уьш кехаташ чу далла а суна. Сан, баккъала сан коьртана лазар кхетта, со могуш вац, хӀунда аьлча суна оцу берашца хьадахаро чӀогӀа ницкъ бина, сан ворхӀ бер соьца ду, биснарш оцу Ӏедалехь бу. Оцу Ӏедало со цаьрга вист ца хилийта, тӀе а ца вохуьйту. ТӀаккха дуккха хӀуманаш ду-кх. ТӀаккха сан доьзал оцу, хӀокху тхуна юххера юьрт ю Локерен волуш. ХӀокхара шен Бельжико лачкъийна бу сан доьзал. Тешарг тешар ву, ца тешарг ца тешар. ТӀаккха хӀинца кхин дӀайолуш йолчу ханна оцу YouTube чохь сан латайна монетизаци ю. Оцу чохь суна хӀорамма дуьллуш долу лайк, олуш йолу комментарий диканиг ю. Вониг вай дӀа а йойур ю. ТӀаккха тешарг тешар ву, Дала мукъалахь, иншаалла рахьман. Иштта оцунах сайна цхьа контент те, цхьа агӀо хир бац те бохуш ву со. Цунах сайна жима поддержка хир яц те аьлла. Суна иштта Страсбурге сайн и кехаташ хӀума чу а делла, сан вовшахъяьккхина йолу семья суна вовшахтоха лаьа. ЦӀа вахар, хьавар, уьш сан дийца йиш яц, тӀаккха хӀокхахь шуна ма-моьтту хьал дац. ТӀаккха цундела суна иштта хӀокху Евромахкахь болуш болчу цхьацца, цхьа боьха хӀуманаш ю хӀокхахь, церан уже цӀераш яха гӀордайна суна. Иштта оцу йохкуш йолчу хӀуманаш со доьгӀна дуккха ког тесна, суна гӀо ца дайта дуккха агӀонаш лехна. ТӀаккха цундела суна иштта гӀо-накъосталла цӀерахь ца хилийна. Делахь а со сайн доьзал дахьа, тӀаккха сан агӀо ца бича ца волу. Со ара а вер ву шуна, ас арахь йийр ю шуна, эфир йийр ю шуна, дехар дийр ду ас оьрсийн маттахь, массо а маттахь, хӀунда аьлча сан ницкъ бац. Со шина шарахь доьгӀна, хӀокху Ӏедало полностью ахчанах тӀехь дӀа а хадийна, шозза туьрма а кхаьчна, сан дукха-дукха хӀуманаш ду. Со массо а хӀуманца оправданеш ян волавелча, дукха ду уьш, со ларор вац. Шуна ма-хаъара, хӀокху Евромахкахь шорта ю хӀара боьха хӀуманаш. Дала хӀаллаш хӀаллакбойла, Дала хӀокхеран мотт сацабойла, Дала хӀокхара араяьккхина йолуш йолчу харцонна, АллахӀ Дала дуьненахь а, эхартахь а жоп лойла. Ас цундела сан шуьга дехар ду, сан, иза ас дӀахӀотто ю хӀокху чу, «Сын Кавказа» аьлла оьрсийн маттахь яздича, YouTube чохь ву шуна со, юха хӀокху чохь сан ссылка ю шуна хӀокху сан аккаунт тӀехь. Эцу тӀехь переходить дича гур ю шуна, эцу тӀехь сан дехар дара. В дальнейшем ас чу кхуссур йолу видео цхьа а политиках лаьцна хир яц, кхечунах лаьцна хир яц, къаьсттина сайн доьзалх лаьцна, тӀаккха сайн доьзал дуьххьара дуьйна дӀа муха бигина, тӀаккха сайн юха цкъа хьан муха белира, юха иштта дерг гӀуллакхаш детально, уьш ас дийца а дуьйцур ду, тӀаккха эцу тӀехь сайна иштта поддержка езар суна. Деккъа суна шуьгара оьшуш дерг лайк диллар, комментарий язъяр, кхидӀа а доьгӀна. Иштта эцу тӀехь, тӀаккха суна доккха накъосталла хир ду. Юха тӀаккха АллахӀ дуьхьа дехар ду ас, мало ца еш, шен цхьа жима шен доьзал болчунна, шен доьзал шегара иштта доьгӀна, Ӏедало хьа а баьккхина, ша хьийзош хилча, цхьа жимма шен ойла а йина, иштта эцу тӀехь дукха хӀума дац-кх, сан ваша. Суна ахь и лайк диллар, комментарий язъяр, Суна цунах доккха гӀуллакх хир ду-кх. Со тахана нахе дуьйхна, цхьа ахчанаш доьхуш, ас цхьа хьалха дуьйхна, сбор открыть йина, тӀаккха иза а дуьйхна, хӀокху сайга аьлча наха а аша дуьйхна, хӀокху хьалхаваьлла волчо а дуьйхна, аьлла йина яра, сайгара дина хӀума а дацара. Со ас тӀехь чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоттайн, тӀаккха иштта хӀуманаш ду-кх дуьйхна. ТӀаккха АллахӀ дуьхьа дехар ду сан, мелла а дуьйхна, иштта сан видео хӀума, и ссылка желательно яржаяр, эс тӀехь, и сайн ницкъ кхоччохь, иштта цхьа хуьлий, сайн далург, шуна накъосталла дан хьожур ву со, делахь со хӀинца иштта оцу хьолехь вац. Суна доккха гӀуллакх дара-кх иза. АллахӀ дуьхьа дехар дара-кх сан, мелла а дуьйхна, яржаяр, лайк диллар, комментарий яр, диканиг алар. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, со цхьа муха ала ца хаьа суна. Со воцург ву моттийта гӀерташ лелла а ма вац, я лелар а ма вац, сан долуш дерг открыто ду. ТӀаккха со Мухьаммад Салахь ву, со цӀера Занкъара ву, Ножай-Юртовский район. Ӏаш Бельгехь ву, город Санкт-Николас ю. ХӀара сан улица Локерсебан, дом номер 33 ю. Иштта хӀума ду. Юха а тӀаккха АллахӀ дуьхьа дехар ду сан, эс тӀехь суна мало ца еш, жимма поддержка яр. Дела реза хуьлда массарна, АллахӀ Дала луучу балха лардойла вай. АллахӀ Дала вай доьзалшна дола дан, вай мехкан, вай къоман, тӀаккха кӀентий хила, къам хила, аьтто бойла вай. Дала Ӏалаш дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.